Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dirahmati Allah. Masjid Nabawi merupakan masjid yang sangat dimuliakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ialah merupakan tempat beliau beribadah semasa beliau hidup. Bagi yang mau menunaikan ibadah haji atau umrah dan menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendaklah dia menziarahi Masjid Nabawi masjid yang sangat dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Masjid Nabawi memiliki kenangan atau memori tersendiri bagi kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Masjid Nabawi merupakan masjid yang sangat beliau muliakan Terlebih lagi di dalam Masjid Nabawi ada sebuah kawasan yang bernama Ar-Raudah yang berarti taman sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terangkan Raudah merupakan taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam Raudah itu ada beberapa tiang yang sangat bersejarah yang perlu diketahui oleh setiap penziarah Masjid Nabawi. Berikut ini nama-nama tiang atau ustuana yang berada di dalam Raudah Masjid Nabawi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama al ustuana al mukhallaqah. Tiang al mukhallaqah makna al-mukhallaqah adalah al-mutayyabah yang diberi minyak wangi dari kata al-khaluq yang artinya farfum Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu mengatakan orang yang pertama memberi wewangian pada masjid Nabawi adalah Utsman bin Affan radhiyallahu anhu Ketika orang-orang Khayzaran datang berhaji pada tahun 70 Hijriah diperintahkan agar masjid diberi wangian. Dulu seluruh bagian masjid termasuk kamar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diberikan wangian oleh seorang wanita. Diriwayatkan dari As-Samhudi dari Ibn Zubalah bahwa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam selalu melaksanakan salat wajib di tiang ini selama beberapa belas hari setelah perubahan arah kiblat. Salamah bin Aqwa radhiyallahu anhu mengupayakan untuk salat di tiang ini ketika ditanya alasannya apa ia menjawab aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa salat di tiang ini dan hingga sekarang khususnya bagi raudah Masjid Nabawi dibersihkan dengan air mawar setiap hari yang kedua al-ustuwanah Aisyah tiang Aisyah atau tiang Al-Qur'an. Ah. Tiang ini juga disebut ustuanah Qur'an ah atau tiang undian. Tiang ini juga disebut dengan tiang Muhajirin karena sahabat-sahabat Muhajirin sering duduk di dekatnya. Tempat ini awalnya digunakan Nabi sebagai tempat salat tahajud. Tiang Aisyah terletak di tengah-tengah Raudhah Asy-Syarifah, yaitu tiang ketiga jika dihitung antara dinding makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mimbar Nabi. Tiang ini dinamai dengan Ustuana Aisyah sebagai pengingat dan penghormatan kepada perjuangan Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha dalam penyebaran Islam. Tiang ini merupakan tiang keempat dari mimbar yang kedua dari kubur dan yang ketiga dari arah kiblat. Disebut tiang Abu Lubabah memiliki kisah seseorang sahabat Nabi yang namanya adalah Rifaah bin Abdul Muntir. Dulu ketika perang Bani Quraidah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus Abu Lubabah radhiyallahu anhu kepada Bani Quraidah. Melihat kedatangan Abu Lubabah, orang-orang Yahudi, laki-laki, wanita-wanita dan anak-anak berlarian kepadanya. Kemudian mereka menangis sehingga Abu Lubabah merasa iba, merasa kasihan pada mereka. Orang-orang Yahudi Bani Quraizah berkata kepada Abu Lubabah, Hai Abu Lubabah, bagaimana pendapatmu kalau kamu tunduk kepada hukum Muhammad? Abu Lubabah menjawab, ya. Abu Lubabah berkata seperti itu sambil memberi isyarat dengan tangan ketenggurukannya. Yang artinya siap-siaplah kamu wahai Bani Quraidah mati. Para calon tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lubabah kemudian menyesali apa yang ia ucapkan. Ia berkata, aku tidak beranjak dari tempatku ini hingga Allah menerima taubatku atas perbuatanku ini. Kenapa? Karena membuka rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku berjanji kepada Allah agar selama-lamanya tidak diperlihatkan pada negeri yang di dalamnya aku pernah mengkhianati Allah dan Rasulnya. Ibn Hisham mengatakan, Abu Lubabah mengikat diri pada tiang mengikat diri pada tiang masjid selama enam hari. Pada masa itu isinya datang di setiap waktu salat untuk melepaskan ikatan agar ia bisa mengerjakan salat. Setelah salat ia kembali mengikat dirinya di tiang itu. Ummu Salamah radhiyallahu an berkata Ummu Salamah yang merupakan istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Taubat Abu Lubabah diterima Allah. Kemudian ia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bolehkah aku Menyampaikan berita gembira ini kepada Abu Lubabah. Beliau bersabda, silakan jika engkau mahu. Umur selama berdiri di tempat pintu kamarnya. Itu terjadi sebelum hijab diwajibkan. Kemudian berkata, wahai Abu Lubabah, bergembiralah kerana Allah Ta'ala menerima taubatmu. Maka tiang ini diberi nama tiang taubat atau tiang Abu Lubabah. Ada lagi namanya tiang ustuana as-sarir. As-sarir itu artinya ranjang atau katil. Di tempat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa beritikaf. Beliau letakkan tempat tidurnya yang terbuat dari pelapah kurma lalu berbaring di tempat ini. Karena itulah tiang ini dinamakan tiang as-sarir. Tiang ini terletak di sebelah timur tiang Abu Lubabah. Ada lagi tiang al-Harz di belakang bila dilihat dari sisi utara tiang as-sarir berdiri kukuh tiang al-haras atau penjagaan apabila berjumpa dengan masyarakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di tempat ini dan dijaga oleh para sahabatnya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu adalah yang paling sering menjaga beliau karena itu pula tiang ini dinamakan tiang Ali. Ketika Allah menurunkan firman-Nya, "Wallahu ya'simuka minan nas." Yang artinya Allah memelihara kamu. Allah menjaga kamu dari gangguan manusia. Surah Al-Maidah ayat 67. Ada lagi namanya tiang Ustuana Al-Ufud. Ustuana Al-Ufud terletak dari sisi utara di belakang tiang al-haras. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa duduk di sini ketika menyambut para utusan dari bangsa Arab yang datang ke Madinah. Oleh karena itu tiang itu diberi nama tiang al-wufud yang berarti tiang tetamu. Itulah enam tiang yang bersejarah di kawasan Raudhah. Tempat-tempat ini mengingatkan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Dulu beliau dan para sahabatnya pernah salat, duduk dan bercakap-cakap di tempat-tempat ini sebagaimana Abu Bakar pernah teringat Nabi satu tahun setelah beliau wafat. Abu Bakar naik ke atas mimbar kemudian mengucapkan sesungguhnya Rasulullah pernah berdiri di tempat aku berdiri sekarang. Lalu beliau menangis kerana teringat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah tiang-tiang yang bersejarah yang berada di kawasan Masjid Nabawi, terutama di dalam maraudahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.